car heddlu, ambulans, injan dân. Fel gyrwyr, mae'n debyg fod gan bob un ohonon ni brofiad o glywed seiren yn canu a gweld y golau glas yn fflachio. Trwy beidio cynhyrfu a gwybod yn union beth i'w wneud, gallwn nhw wneud yn siŵr ein bod ni'n aros yn ddiogel ac yn gostwng unrhyw oedi dianghenraid i'r cerbyd ar gyfwng. Os byddwch yn clywed seiren neu'n gweld goleuadau glas, chwiliwch am rywle diogel i symud i'r chwith a stopio. Daliwch i deithio os ydych yn dynesu at gornel neu ail bryn, yna symudwch draw pan fyddwch chi'n gallu gweld ymhellach o'ch blaen. Edrychwch yn eich drych i weld beth yw safle'r cerbyd ar gyfwng ar y ffordd. Bydd hyn yn dangos i chi lle mae eisiau i chi fynd. Efallai i fod eisiau i chi symud i'r chwith neu i'r dde yn dibynnu ar y math o ffordd yr ydych arni a faint o le sydd ar gael. Peidiwch a mynd i mewn i lonydd bysiau, i fyny ar y palmant na'r cwrb, a pheidiwch a stopio wrth ynys draffig. Fydd gyrrwr cerbyd ar gyfwng ddim eisiau i chi fynd drwy olau coch. Felly peidiwch a thorri'r gyfraith na chymryd unrhyw risg drwy fynd heibio i'r golau. Os ydych chi'n gyntaf yn y ciw wrth olau coch, arhoswch lle rydych a gadewch i'r cerbyd ar gyfwng ganfod i ffordd o'ch amgylch chi. Os ydych yn dod at gylchfan neu gyffwrdd ac rydych yn gweld cerbyd ar gyfwng, edrychwch i weld beth yw ei safle ar y ffordd. Bydd hynny'n rhoi gwybod i chi lle mae eisiau i chi fynd. Os ydych wrth y gyffwrdd yn barod, byddwch yn amyneddgar ac arhoswch iddo eich pasio. Efallai y bydd mwy nag un cerbyd ar gyfwng ar ei ffordd, felly edrychwch am fwy cyn i chi ddechrau teithio eto. Mewn system llinellau gwyn di-dor, mae'n debyg y bydd cerbyd ar gyfwng yn diffoddi seiren wrth iddo eich dilyn. Y rheswm am hyn yw bod cynllun y ffordd yn ei gwneud hi'n beryglus i basio. Felly, daliwch i fynd ar y cyfyngiad cyflymder os yw'n ddiogel, neu y byddwch yn glir o'r llinellau gwyn di-dor. Pan ddaw i seiren yn ôl ymlaen, dyna eich arwydd i adael iddo basio. Ar draffyrdd a ffyrdd deuol, tynnwch i mewn i'r chwith i adaelu gerbyd ar gyfwng basio yn y lôn allanol os yw'n glir. Os yw'r traffig yn araf neu wedi stopio, mae cerbydau ar gyfwng fel arfer yn defnyddio llain galed o draffordd. Felly peidiwch â gyrru ar lain galed o draffordd heblaw fod gennych chi ar gyfwng. Os nad oes llain galed, symudwch o'r ffordd i gerbydau ar gyfwng drwy greu coridor ar gyfwng fel hyn. Pan fyddwch wedi gadael i gerbyd ar gyfwng fynd heibio, arhoswch lle rydych am fod cerbydau eraill yn debygol o ddod heibio. Ar draffordd glyfar, efallai y bydd un neu fwy o'r lonydd wedi cau am fod rhywbeth wedi digwydd o'ch blaen. Byddwch yn gwybod oherwydd yr arwyddion X coch uwch ben y lôn. Bydd cerbydau ar gyfwng yn defnyddio'r lonydd hyn os gallent. Cadwch allan o'r lonydd X coch yma. Os nad oes unrhyw lonydd ar gau, byddwch yn barod i helpu i greu coridor ar gyfwng. Mae'r heddlu a cherbydau awdurdod y briffordd yn defnyddio rhwystrau ffordd symudol fel hyn os oes rhywbeth wedi digwydd o'ch blaen. Arhoswch tu ôl i'r cerbydau hyn nes byddent yn symud i'r chwith ac mae'r digwyddiad wedi gorffen. Peidiwch â phoeni, byddent yn gadael i chi symud eto cyn gyntyd ac y bydd hi'n ddiogel. Dyma rai awgrymiadau syml i'ch helpu i gadw chi'n a phawb arall yn ddiogel. Peidiwch â chynhyrfu. Gwnewch yn siŵr eich bod yn edrych i bob man o'ch blaen a thu ôl. Bydd hyn yn rhoi mwy o amser i chi gynllunio a bydd hynny'n help mawr mewn ar gyfwng. Peidiwch â thorri'r gyfraith na chymryd risgiau mai dim ond ceisio helpu yr ydych chi. Mae cerbydau ar gyfwng o bob maint a math ar gael. Felly, pan fyddwch yn tynnu yr ochr a phob tro byddwch yn parcio, gwnewch yn siŵr bod digon o le i unrhyw gerbyd ar gyfwng basio. Edrychwch yn graff o'ch cwmpas a sylwch ar yr hyn mae pawb arall yn ei wneud. Yn aml iawn, bydd mwy nag un cerbyd ar gyfwng yn dod. Gwrandewch am wahanol serenau ac edrychwch o'ch cwmpas i bob man cyn dechrau teithio eto. Drwy aros yn ymwybodol a gwyliadwrus, cawn fwy o amser i ragweld a chynllunio. Rydym yn gostwng y risgiau'n fawr iawn. A phwy a wyr. Efallai y byddwn yn helpu
i arbed bywyd.